Республикӕйы прокуратурӕ бирӕ аиппытӕ ссардта сидзӕр сывӕллӕттӕн фатертӕ дӕттыны хъуыддаджы. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ паддзахадон фӕрӕзтӕ хардз кӕныны дӕр. Куыд рабӕрӕг ис, афтӕмӕй фатертӕ дзуапп нӕ дӕттынц ӕмбӕлгӕ домӕнтӕн. Сидзӕртӕн сӕ балхӕдта республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрад. Фӕлӕ прокуратурӕйы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сӕ хӕрзхъӕддзинад у цауд. Афтӕмӕй та ахӕм цӕрӕнуӕттӕм ис бӕлвырд домӕнтӕ. Фылдӕр аиппытӕ закъон ӕххӕст кӕнынмӕ цӕстдарӕг кусӕндоны уӕнгтӕ ӕрхастой Дыгуры ӕмӕ горӕтгӕрон районтӕм. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фатерты уавӕрӕй дур дурыл нал ныууагъта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Ныртӕккӕ цы кадртӕ уынут, уыдон дӕр сты фатерты тыххӕй сӕрмагонд ӕмбырды ист. Уӕвгӕ, канд сӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ нӕ уыдис аиппытӕ. Прокуратурӕ раиртӕста дӕс хатты сидзӕртӕн ӕнӕ сӕхи разыйӕ фатертӕ кӕй радтой, кӕм никуы цардысты, ахӕм рӕтты. Уыцы фӕткыл дыууӕ сидзӕры хъӕбӕрдзыхӕй не сразы сты ӕмӕ абоны онг сты ӕнӕхӕдзар. Сӕ бартӕ сын фехӕлдтой, ууыл дызӕрдыг прокуратурӕйы ничи кӕны. Бынтон рӕстмӕ нӕ уыд фатертӕ ӕлхӕныны фӕтк дӕр. Ӕппӕт ацы хъуыддӕгты фӕстӕ прокуратурӕ бахатыд республикӕйы хицауады сӕрдармӕ, цӕмӕй рӕдыдтытӕ иуварсгонд ӕрцӕуой. Сӕ фылдӕрыл сын ныридӕгӕн бакуыстой, афтӕмӕй алыхуызон дисциплинарон ӕфхӕрд баййӕфтой амынд министрады кусджытӕ. Министры фыццаг хӕдивӕг та йӕ куыст фӕуагъта. Иуӕй-иу кусджытӕ дзы бафыстой ахадгӕ ивартӕ.